Umay kami mananagkakasat na umabdao pala kayo, iti na imbag na nabiyo amin. O umay kami agyaman nagkakasat sa ika ni Apo Diyos kapatyan ni na matalek kadagiti karkarina kada kayo. Nga sana nga impalubos na ilabas na dagiti napili na bendisyon na akpay kada kayo. Umunag tayo kakabsat iti maysa nga adal, nga isu iti maudi nga leksyon tayo kada iti quarter. Manipod iti bulan iti Abril, Mayo, ingganay tatakon. Iti inadal tayo kakabsat iti naipanggap iti no kasano iti panangipataros, iti nasantuan na surat. How to interpret scripture. Ket iti aramiden tayo kakabsat, kitain tayo tata. Dagiti balakan manen iti leksyon tayo na agpaay, iti nasayaat nga panagbiag tayo, itatan tanamuan tayo kakabsat, nuan niya iti saon na Apo Diyos. Dawatik man na makipagmaymay sa kayo kanya, iti panagkararan kakabsat. Managayat ken managparabong na Diyos, amaming dapat sa dilangit. Umay kami ama kada ito nga rabini, agkakadwa kami, agpakumbaba kami isang mga. Dawatin mo yung Diyos, itan na kami panakaawa. Iti sirip nga gapulitat ko. Tapno da ito yung eleksyon ni, ket maawatan mo. Akas iti paulo na eleksyon ni Diyos, mausar iti iti nagdawan-daw ang Kristiyanuan panagbiag. Ket iti panggap ng Diyos na ramidin na kami nga silaw, kada ito'y kaseputan iti baso na lulo, marami kumakakas iti pagkakas. Nagyaman kami, kada ito'y nararaw ni katinigin mo, kada ito'y katinawat ni kay Karian, itinagan ako ng Jesus. Amen. Nagalisto kakabsat panaglabas na ginagawa. Tauray pa ito nakalockdown tayo ng COVID-19. Kahit agyaman tayo kinapo Diyos, tada iti gundaway tayo kakabsat na agkakadwa. Babaen kada ito'y intidmet laeng ni Apo Diyos na pamayan, the way that we could communicate with you. No, umay kami kakabsat, iti unag, iti pagtaengan nyo. Tapno agadal tayo, kadagiti napateg na sa una po Diyos. Iti adalan tayo tatakapsat, isu iti lesson 13, living by the word of God. Agbiag tayo kuma, babaen kadagiti inadal tayo na sa una po Diyos. Iti paset amayulo kakabsat, ket masarakan, iti libro ni Santiago, James chapter 1 verse 22. Anya iti balakad kakabsat ni Apo Diyos, idi nga inusar na ni Santiago kakabsat. Basaek, but be doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Anya iti balakad na kakabsat. Iti kunana ni Apo Diyos, ngem managtungpal kay kuma. Managtungpal kay kuma. Kunana, iti sao ket saan laeng nga managdengdengeg. At agamin kakabsat iti duwa niya, nga kayat nga iparang ni Apo Diyos kada tayo, babaen iti balakan ti Santiago. Adda digiti agadal, adda digiti agbasa, adda digiti agdengeg, ket intun kakabsat no nangngegda, intun no amuanda nga isu iti pudno, ken isu iti lawag. Anya aramiden da, akas isu itimbaga ni Apo Diyos, they become doers of the word. Adamit kakabsat, digit siya nga agbasa, ngem, amoy ito di pa nagsasaot ang ILOCANO niya, sombreg dito, rumwar, di jay. Saan nga umunag kakabsat, iti puso, ket isu iti pagbalinan na, nga, intun no kitkitain tayo kakabsat, di jay, nabasa, awan kakabsat, iti serserbina, tapay,
Akas iti mauding nga paset, kada iti paset nga mayulo tayo, iti balakad ni Apo Diyos kakabsat. Kunana, alilawin nyo dagiti bagbagiyo laeng. Sino dagiti mga lilaw kakabsat? Dagiti nga agbasa, ngem saan da nga aramiden, dagiti anabasa da. Idi inadal tayo kakabsat, idi napanalawas, dagiti noan niya itaramidin tayo no adda dayjay narikot, difficult passages. Itinbaga na kakabsat dayjay paset nga mayulo ta idi, isu dayjay kiluen da kakabsat, kalpasan nga basahin da, nalawag lagaruden, ngem itaramidin da, aramidin da nga kiluen da, nga agpaay metlaeng, kunana jay paset a mayulo tayo, idi napanalawas, iti paka dadaulan da. Adato'y kakabsat anya, itikit-kitain tayo data, anya iti aramidin tayo kakabsat, gapu kadaytoy eleksyon tayo. Umuna, naadal tayo kadaytoy nga quarter kakabsat, nga daytoy na santuan a Biblia, this Holy Bible, daytoy iganak kakabsat, this Holy Bible, iti anya, it is the Word of God. Inusar ni Apo Diyos kakabsat, dagiti pinili na nga babae ken lalaki, through the inspiration of the Holy Spirit, insurat da, daytoy a Biblia. Namuan tayo met kakabsat nga iti panggap na daytoy nga panangisurat na, ket isu kakabsat iti, dayjay ko na tayo nga love letter na, nga agpaay kada tayo. Agsipod kakabsat ta love letter dayta, anya, dagiti agayan ayat, kang kanayon da nga kayat abasaen, dagijay nga surat nga nagpaay kadawata. Isung itimbaga na kakabsat anya, iti adadalen tayo data, living by the words. Di pasit amayula, doers of the word. Tapno kakabsat makita tayo, adda iti upat apaset dayto leksyon tayo ngayong kabil iti pagleksyonan tayo kabsat. Palubusan da nga kastoy iti urnos na dayto nakita kakabsat. Umuna, aramidin tayo ni Apo Jesus akas example tayo. Let us make Jesus as our example. Tapay. Isu iti manubot tayo kakabsat. Isu na dayjay na imbag a pastor, nga isu iti nangayab kada tayo, ket datayo iti sumurot kenkwana, tanangngeg tayo dayjay timek, idi inayaban na tayo kakabsat. Namuan tayo nga idin nga adda tayo pailang iti sabali nga pagtaraknan, in different folds, in different churches. Ngamidin nga inayaban na tayo ni Apo Diyos kakabsat, anya na kasama. Dinenggeg tayo, sinuro tayo. Anya, iti naramid kakabsat ni Apo Diyos, nga example tayo, kada ito'y adalan tayo tata, living by the word. Ito muna nga kahit kung basain kakabsat, isuna iti Lucas 4, versikulo 4 matlaeng. Luke chapter 4, verse 4. Anya daytoy kakabsat, kunana, but Jesus answered him, saying, it is written, men shall not live by bread alone, but every word of God. Idi nga sulisugin ni Satanas kakabsat ni Apo Jesus. Iti kalasag na, nga insarang na kadigijay sulisog ni Satanas kakabsat, isu iti sao ni Apo Diyos. Idi inbaga na it is written, in quote na kakabsat, inbaga na nuan niya iti naisurat. Kunana, adda ang naisurat, saan laeng at itinapay iti panagbiag, pagbiag to iti tao. Iti sulisugin ni Satanas, aramiduman, dagita bato, nga tinapay tamabisinkan. Manong alal daw, 40 days and 40 nights, Jesus was fasting. Physically,
mabisin kakabsat. Isu nga imay ni Satanas, he targeted the weakness, the physical weakness of Jesus. He was hungry. Ngayon timbagana ni Apo Jesus na isurat saan laeng at itinapay iti pagbiagan to iti tao. Anya pagbiagan na kakabsat. Kunana, no diket iti suamin asao iti Diyos. Anya iti sursuro iti leksyon tayo kakabsat. No ni Apo Jesus, ket inkabisa na dagiti paset iti Biblia, datayo may asumursurot ken kuana, at da kumamit dagiti tarigagay tayo kakabsat. Nga niya, basaen tayo, ikabisa tayo may, iti sao ni Apo Diyos. Iti mikadua kakabsat, paset na, iti kayat kung makita tayo kakabsat, laglagi pun tayo matad, iti naganak ni Jesus, ni Jose, ni Maria. At da iti paset na kakabsat, tapay, naisurat nga iti may isang aldaw, dagitoy agiina, ni Jose, ni Maria, ni Jesus, ubing pa ni Apo Jesus kakabsat. He was about 12 years old. Napanda iti Jerusalem. No apay kitdi, nga idin nga insurat kakabsat ni Lucas anya iti kapitulo 2, versikulo 41 hinggan 52. No apay kitdi kakabsat, nga di agawi din ni Jose ken ni Maria, manungal daw, nakita da, awam gayam ni Apo Jesus nga kadwada. Iti naramid da kakabsat, nagsubli da i Jerusalem. Binirok da ni Apo Jesus i Jerusalem. Dakkel kakabsat iti syudad ti Jerusalem. Personally, I was there in the city of Jerusalem. Ngamabuyo nakasapulan da ni Apo Jesus. Nasapulan da ni Apo Jesus iti uneg iti templo. Makiin innadal kadagiti manursuro iti lintag. He was sitting with the rabbis. Iti kunana kakabsat iti verse 47 iti Luke chapter 2. All who heard him were astonished at his understanding and answers. Ubing, makininadal kakabsat kadagiti nataangan, dagiti manursuro iti lintag. Ngaman niya itinapasamak, idi denggenda kakabsat, dagitiyay nga sao ni Apo Jesus, dagitiyay apan nakirason ni Apo Jesus, nakita da, kunada, they were astonished, nasdaaw da, iti kinasirib na, kadagitiyay panagsumpat na, ken uray pa'y panakaawat na, kadagitiyay linlintag. Iti chapter 2 verse 52 metlaeng kakabsat. Iti libro iti Lucas, unanan ni Lucas, and Jesus increased in wisdom and in stature and in favor with God and men. Akas ti kunak, hantay met kakabsat ang lipatan, dagiti naganak na. Tapay, adda iti paset, dagiti naganak, kadayjay nga panaka isuro ni Apo Jesus kakabsat. Ni Jose, ken ni Maria, nang nangruna ken ni Maria kakabsat. Tapay, ammo ni Maria no sino ni Jesus. Ammo ni Maria, dayjay inbaga, dayjay nga nasantuan nga espiritu ken kuana, nga idin nga agsikog kakabsat. Unana, and you shall bear a son, and you shall call his name Jesus. Idin baga na ken Jose. Itinagan ng tuhos Jesus ko na natapay, isalakan ng to, dagiti tattao na, kadagiti basbasol na. Matthew 1 verse 21. Nya napasama kakabsat. Akasti ko na, let us give tribute to the parents of Jesus. Umuna, adda kakabsat iti patcheck, tama nagbasa digitoy anaganak ni Jose, ken ni Maria, managbasa da kakabsat iti Biblia, adda iti patcheck adua
nga paset iti daan atulag, nga kakabsat isu iti inpapuso ni Jose ni Maria. Anya di gito? Iti Josue 1 versikulo 8, Joshua chapter 1 verse 8. Kunana, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, that you may observe to do all that is written in it. For you will make your way prosperous, and then you will have good successes. Daytoy kakabsat iti balakad ni Apo Dios ken ni Josue ken dagiti amin nga ili iti Israel. Idin asumrekdan kakabsat iti daga ana ikari. Anya iti kunana? Saan kuma apumanaw daytoy libro iti tulag manipod iti ngiwat yu. And then meditate on it day and night. It's very important there, kunana, ket aramiden nyo amin anay surat kadakwatan. Kakabsat ko, ni Jose ken ni Maria, patyen da dayto. Insursuro da ken ni Apo Jesus dagiti books of the law. Iti may kadua kakabsat akayat ko nga patyen, nga inaramid ni Jose ken ni Maria, gapu kakabsat mutlaeng iti panagbasbasa da iti Biblia, isu iti Proverbio 22 versikulo 6. Anya iti kunana iti Proverbs 22 verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Isurong iti ubing iti dalan ang masapul na kapagnan. Dainton no lumakayen saan nanto nga pagpanawan. Dagitiyay kakabsat nga insursuro dagiti naganak ni Apo Jesus kanyana. Dagitiyay met iti mabalin nga imbagbagana idi nakiktugaw kakabsat kadagitiyay a manursuro iti linteg. And they were all astonished in his understanding and answers. Iti mi kadua kakabsat akayat ko nga kitain tayo iti pagleksyonan tayo. Dayjay sao ni Apo Dios, the living word and the Holy Spirit. Iti pagleksyonan tayo kabsat adda iting kabil na nga paset iti Biblia nga kahit kung isu ti pag-iinadalan tayo. Philippians chapter 2 verses 12 to 16. Iti kunana, therefore kunana, my beloved, as you have always obeyed, not in my presence only, but much more in my absence. Work out your salvation with fear and trembling. For it is God who works in you both to will and to do for His own good pleasure. Ituloy kong basahin kabsat. Do all things without murmuring and disputing. Sanayin baga, that you may become blameless and harmless, children of God without fault in the midst of a crooked and perverse generation, among whom you shine as lights in the word, holding fast the word of life, so that I may rejoice in the day of Christ, that I have not run in vain or labored in vain. Kakatungtong kakabsat ni Pablo, dagiti kakabsat tayo nga Kristiyano ijay syudad iti Pilipos. Iti maysa nga kababalin dagiti Kristiyano ijay Pilipos kakabsat, managtulnog da. Idi kaduadan ni Pablo, nagtungtong palda. Iti napintas ko na uray lo awanak kada kayo.
iti naramid yu nagtungpal kay lata. Anya itimbalakad na pa'y kakabsat. Tamunyo nga ni Apo Diyos isuna. Iti niya, mga aramid kada kayo iti panagayat. Pagayatan na, amuyo dahi ko na nga ni Apo Diyos ti agar aramid kada kayo iti pagayatan na. Una nagamin ni Pablo kabsat, idin nga kayatnan nga aramiden dagiti pagayatan ni Apo Diyos. Kuna na. Saanen nga siya iti agbyag, dudiket din ni Kristo iti agbyag kanya. When Christ is living in us, through the Holy Spirit, kakabsat, maaramid tayton iti amin na pambanag. Kuna naman ni Pablo, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Sa nagpintas kakabsat niya, nga inton no pagbibiyagan tayo dagiti sao ni Apo Dios nga naamuan tayo when we are living by the word. Anya mapasama kakabsat. Agbalin tayo nga niya silaw kada ito'y lubong anakilo kay managdadakas. Kunanan ni Apo Jesus, da kayo kunana iti silaw iti lubong. Ni Apo Jesus kakabsat nga imbaga na matlang I am the light of the world. Imbaga na matlaang kadigijay nga pagbibiyagan da iti sao nga inawat da kana Apo Diyos. Da kayo iti silaw iti lubong. Kasano tayo jay kakabsat? Jesus is called the Son of Righteousness. We are just reflecting the light of the Son of Righteousness. Intun kakabsat no agbibiyag tayo kadayjay nga sauna. Babaen kadayjay nga parabor na kakabsat. Kadayjay nga kunana, for it is God who works in you both to will and to do. Dayjay tarigagay tayo ni Apo Diyos iti agtrap-trabaho. Dayjay pa nagtulnog tayo ni Apo Diyos iti agtrap-trabaho kada tayo kakabsat. Ngayon to no, agaramid tayo tinaimbag, saan tayo ito nga mabalin nga pagpasindayan, ngay baga tayo, siya itinagaramid. Malagip ko kapsat mga itidagtig sample. Idubing tagitan nako, saan kami pala nagiging kapsat itibalayang at the faucet na, pang kami eksakdo. Dahil inaunang anak ko na, Daddy, can I help you? Palupusak ka ni Elisin. At dahil dakil nga timba kakapsat. Siyak itinagigam, ikabil na met, DJ ima na, look at a 4-year-old boy. He puts his hand on the handle of the pail. Itibagkatek jitimba, ingat ko na may, sudag, ada kati pasit na, buwan, ada pasit na tapay, nakigam ka. Ngam idin adumakkelin kakabsat nga mon na nga dayjay gayam pigsana as a little boy at 4 years old. Saan gayam nga isuna dayjay nang bagkat dayjay timba nudiket din ni daddy na kakabsat. Dayjay iti kahit na masawen. When we will be doing good, it is God who works in us na agaramid iti naimbag. Saan tayo kakabsat nga may baga daytoy itinaimbag nga naramid ko. Why? Because we are saved by grace. The working power of God through that grace agtrabaho kada tayo kabsat. Saan nga dayjay trabaho tayo iti ipasindayag tayo kini Apo Diyos. Ngam dinggin nyo dayjay kunana kabsat. Work out your salvation with fear and trembling. Kasano dito? Saan ka din nga contradiction kakabsat, kadayjay kinapudno nga datayon ket nay salakan ng babaen iti parabo. Saan? Taapay, iti banakad kakabsat ni Santiago, lagi pantay man ay dayjay pasit nga mayulo tayo, kunana, but be doers of the word. Saan na nga kayat kakabsat nga ibagbaga ditoy, nga inton no
aramidin tayo, itrabaho tayo, iti panakaisalakan tayo, work out your salvation with fear and trembling. Hanang ibaga kakabsat, nga datayo, dayjay nga aramid tayo, isu iti ipan tayo, iti sangwanan ni Apo Diyos, ket ibaga tayo, isalakan na, agsipod ta nagaramida. Saan? No diket di, iti kayat na nga sawon kakabsat, ni Apo Diyos, ulitet na niya kunanan ni Pablo iti Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Apan tayo timikatlo kakabsat, apaset iti leksyon tayo. Have time to meditate on the Word of God. Ni Apo Jesus man ang kabsat nga isuhit example tayo. Kuna na come and rest a while. Nubasahin nyo kabsat, uray no kasano iti kabannog di Apo Jesus. Iti may sangal daw nga panagtrabaho na, panangagas na, panagaramid na tidatdatlag, panangisuro na, may panggap iti pagarian iti Diyos. He will always have a time to be alone with God. Agkararag to be alone with God. Sa lutsudek, what is the best time for meditation? Sakbay tayo kayo sat ni sumbatan deta, basahin tayo iti Salmo 62 verses 1, 2, and 5. Iti kunana kabsat ni Hari David, truly my soul silently waits for you. For him comes my salvation. Ti kararwak agpanuray asi uulimek iti Diyos laeng. Apay, aggapuken kuana iti pannakaisalakan. He is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not be greatly moved. Verse 5 kakabsat, my soul waits silently for God alone, for my expectation is from Him. At dadya puntos na dijay, my soul silently waits for Him. Dadya sa lutsud ko itatay, what is the best time for meditation? No, alain tayo dyan bagaran ni Hari David. May I suggest, the best time to meditate and to be with God in His Word is when everything is silent. Anyang oras? No, siya ti sa lutsudin yung kapsat. Iti parbangon anasa palaunay. It has been a part of my daily routine. Nasakbay kakapsat iti alas 4 iti parbangon. Tadayjay iti tinawat ko kana po Diyos, apo ko na priingan nakman. Sakbay iti alas 4 kakapsat iti parbangon. Makariingat to. When may sa iti kwarto ni Mrs. Rafanan, may sa iti pagidaan ni nga katrik ni Mrs. Rafanan. She is asleep. Everything is quiet. Mabaling kong ibaga. Akas dahi imbagana ni Ari David. Di kararwak agpanuray asi uuliman. In silence, I meditate on God. Alag tong kakabsat iti sa una. Agbasa ton. I have a habit during the pandemic. Nga isu iti kabkapil ko kabsat iti Facebook. I write reflections. Kalpasan nga nabasak dahi sa una po Diyos. Kalpasan nga nagmeditate kakabsat. Kalpasan nga nagkararaga. Itaramide kon, I get my iPad and write reflections.
Dayjay nga reflections nga surat ko kabsat is a product of meditation. Kunana, have time to meditate on the Word of God. Ibagak kada kayo kabsat, napintas dayjay year Bible, anya dayjay ko natin yung Bible reading plan. Anya dayjay nga plano, ngiti makatawan ko makabsat, ket malpas tayo, iti interamente nga Biblia from Genesis to Revelation. Personally, I will say, I read as a plan, but I meditate because I want to talk with God. Tanubasaan kakabsat manungat chapters every day just to fulfill the plan that I finished reading the Bible in 1 year. Am I meditating? The answer might be yes. It may be no. But personally, iti kahit kung ibaga kakabsat, agpanluray ko mati kararuwa tayo. Anya di verse 5, intas kabsat iti panakaibaga na iti ILOCANO. Kunana, kararuak agpanluray ka asi uulimek iti Diyos laan. In the quiet moments of the day. No, the dumay tiramidin pa iti tao kapsat, they go on an isolated place. Panawan da, iti trabaho da, panawan da, iti balay da. Ijay, they can communicate with God. Maybe amidst nature, beside the rivers, just to be alone and meditate with the Lord. Ni Apo Diyos kabsat, isu iti kayat nga adda iti tiyempo tayo kenkwan. Iti maikapat kabsat ang nakita iti pagleksyonan tayo. Put God's word in memory. Iti mauding nga paset iti Biblia nga adalen tayo, isu kakabsat iti Salmo 119 verse 11. Psalm 119 verse 11. Kunana ni Ari David kapsat, your word I have hidden in my heart, that I may not sin against you. Iti saom indulin ko ito'y puso, tapno jak agbasol ken ka. No alain tayo dahil saong nga puso kabsat iti Biblia, it is more on the mind. No kunana ni Apo Diyos, my son, give me your heart, it is more on the mind. No di kunana ni Apo Jesus, ayatem iti Diyos iti amin a puso, love reasons. Yes, love feels. But love reasons, it is in the mind. Isung iti bagbaga ng absat ket iti saom in kabil ko dito'y puso. Iti bagbaga tayo kabsat, there will come a time na digito'y nga written nga Biblia. Digito'y Biblia tayo kabsat. Ket maitid, no maikat dantun kada tayo. Maiparit dantun ang mabasa. Anyan to, dagijay nga mabalin tayo, nga sublye-sublyen kakabsat asao ni Apo Diyos. Intun no agmeditate tayo iti sao ni Apo Diyos, anyan to, dagijay paset iti Biblia, nga indulin tayo kakabsat, kadagiti puspuso tayo. Tapno saan tayo laeng agbasol, no di ket di adda iti taraon tayo. Tapay iti kunanan na Apo Jesus, men shall not live by bread alone. Iti kaadu kakabsat, iti paset, iti Biblia, nga isu iti naidulin tayo, iti puso tayo, dayjay met iti taraon tayo, iti na espirituan a panagbiag tayo. Malagip ko, manipod iti ubinga kakabsat. Adda digiti quarterly. Manipod iti cradle roll, kindergarten, primary, senior.
Tapos, adan kanya tayong kapsat da di collegiate quarterly, para giti ang tutupo. Adamit din da ito senior quarterly, nga da ito'y kabil tayo nga it's Sabbath school tayo. Adda da di ko na tayo nga memory text. Memory text. Anya memory text tayo kapsat? Una na, but be doers of the word and not hearers only. James 1:22. But be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. Memory text. Anyan iti pintas na kakabsatan niya, no adda iti sangapulo ket talo eleksyon tayo iti maysa a quarter. Ket no ipapuso tayo, ikabisa tayo, dagitoy ang memory text. Manok na ikabisa tayo, sangapulo ket talo. Ni Mrs. Rafanando, gisirusuro pala ang kabsat. Teramidin na kadigijay ubing. I don't know why she loves to teach either grade 1 or 2, just lower grades. Tikunana, it is the foundation. Itaramidin danton manipod iti Kamiling, Carino, Tagudin, Vigan, San Fernando, Uray Jeenlak. Digito'y kakabsat iti inam nga eskulaan nga nagisuruan ni Mrs. Rafanan. Itaramidin na niya bakit? Isuro na digijay memory verses iti Sabbath school quarterly. And on the 13th Sabbath, malagit ko iti vegan, di kapangpangan kakabsat, adu digiti kakaruba mi jay idi nga saan da nga member iti Seventh-day Adventist Church. They are either Roman Catholic or other denominations. Ngam nakita da iti value iti Christian education, iti vegan Adventist school. Iti may santun kakabsat nga panangkaimbitiran dagiti naganda. Intun iti 13th Sabbath, amin a pupil ni Mrs. Rafanan. They will stay in front of the church. Ito. Special program damin iti 13th Sabbath. Kitigiting ubing, ikabisa danton from Sabbath number 1 until Sabbath number 13. Dagiti memory verses. At datirarami din tayo may itatagabsatan niya. Malagipyo, iti tunggal malem, no dapay lang gimong kakabsat, iti kapkapilya tayo. Dahil leader ket kunana, itatan, iti pasenti programa tayo, we will have our favorite memory verses. Either your memory verses ay ikabisayo, wenno ikan tayo. Ikang kayo kakabsat, iti pagragsaka nga kitain no daduma niya. Taramidin nanton ag grupo dan. Uri ko man the requirement ket maysa iti maysa nga memory verse. Alahan dan di Biblia kitain da. No observe kayo kabsat, manmano dagiti memory verses nga maikabisa. Tapay jakam. Are we reading the word? Are we meditating on the word? Are we living by the word? Do we put God's word in memory? Niya po Diyos kakabsat, kayat na nga kitain tayo, itinadal tayo tata. Umuna, ni Apo Jesus iso iti modelo example. Ubing pailaran, He mastered on the Bible. Mikadwa kakabsat, no kitain tayo manay. Ngay tinasan ko ng Espiritu, hilalan na tayo, kadigitsay ng panagpapasa. Ket mikatlo,
Let us have time to meditate on the Word of God. Iti mauli, let us put God's Word in memory. Paglipasin ti leksyon tayo kapsat, how to interpret the Scripture. Na po Jesus kumain tumulong ka na. Tapno di kiti pinaslasa ko. Babayin mo lang iti parabog ng tulong. Isu kumay iti pagyanan. Agkararan tayo kapsat. Agyaman kami ang kababayan na ititulong mo, kundi iti panangidalan mo. Pinuray pa iti sabot ni Diyos, iti kinasiling na nagapit. Babayan na iti nasanto ng Espiritu, dalan na kami. Sanlayo nga, deto'y adal ni katanglawas ng Diyos. Uray pa iti pinaglapasin nga inatadal ni direksyon. Itidawat niya makitulungan na kami. Nagbalik kami umang, nga agaramid, kadagitis, pagayatan. Sanlaan ng tingnan, sanlaan ng basa. Kundi kiti aramidan ng Diyos, akas ng pagayatan. Tulungan na kami, Diyos. Tulungan na kiti kakapsan, nakagwani ka nagagaling sa itinaparamo ang ayat mo, sukumahinag na minaet na nawala. Marikna na kuma, dagnanayon, kapan nakikaduwang kanawa. Hingga na kagayaan daw, ibaumon, iti anak mo, may nakatingalaan. Kitiyawin na kami na maganda, at yaman kami ng Diyos. At ito'y nakararamigat sa mga bata, itinagan natin ng Jesus. Amen. Purin mo ng pasag na itinapwarter ng sana. Gawate ka nga, babayan kami, iti pagayatan ni Apo Diyos, na ipalubusan ang katagwate ito manin. Iti next quarter. Bulan iti Hulyo, Agosto, September. Ni Apo Diyos na mga ibisyon ka na. Ay,